sono come Brahms. Juria, c'è sta meia tal o un vaia kokkuvutta. Yhtä seikkaa terve, kaksi päivää suurt festivaali. Mitä te olette näinud, mitä te olette kuunnut, mistä teille jääb ka lõpuks meelde sellest. Kas te tulete homme jälle? Joo. Aga üle homme? Ma elan siin. Jaa, tore. See tähendab seda, et nad tulevad ka järgmine aasta. Aga sõna on meile. Me lubasime hääl, hakkame nüüd iga aasta käima kõik koos. Aitäh! Juhendajad, kes eelmisel olid juba enamalt krististi oli, te olete väga tublid sellepärast, et te teete ikka enamalt juurde seda ju üksinda, et teatril on kostümeerija ja töökoda, kes teeb rekvisiidid ja kõigepeale mõeldud selle aasta ja tuleb ja on lihtsalt loojaks. Et, väga äge, aidake üksteist ja etendusi luua ning eks kõige raskem, ma arvan, et see ongi nüüd see kõige keerulisem iga see põhikooli osa seal peale algklasse, kui noortel hakkab juba selline maailmavalu, et issed, mis nad teised küll kõik kõmust mõtlevad, et seda ägedam on need, kes tahavad teha ettemängu. Aga alustame... Olid siis pahupidi pärlid? Ühel ilusal päeval. Ja ühel ilusal päeval pahupidi pärlid. Suur tänu, noorhärad. Väga tore. Mul see hääle muutumine pritsessi. Mul on natuke oli siin häälepäevest kahju, aga juhu siis, noh, mina näen jälle heid meelde, eks ju. Siis mul on kirjutatud kollase nahkaga põis. Ka nagu kogu aeg oli pildis ja mis oli ka veel tore vaadata, eks ju, et mul on tunne, et tal oli peas kogu tekst. Sest aegajalt toimis ta nagu ka suflöör. Ja need kuldkingakesed. Juba laatsile tuleb maha müüa, sellepärast, et neile reklaamiks, et need potased, mis lendasid. No, ma annaks lihtsalt noodi tagasihoidlikult paar soovitust, et näitlejatele võiks ikkagi üritada mingid ülesandeid ka anda, et teksti andmine ei ole kindlasti eesmärk omaette. Et näitleja siis avali ei mõtleks ka sellele, et kas nüüd on tekst peas nüüd kramplikult või ta keskenduks ülesandale. No, ma saan aru, et see on väga raske iga ja niimoodi. Aga no, võib ikkagi proovida midagi niimoodi. Ja mis nüüd puudutab teksti andmist? Jah, et selles mõttes kõik oli hästi kuulda. Sellest räägiti, jõudis kohale, et sellepärast pole vaja nagu üldse muretseda, et kas jõuab kohale või jõua, et lihtsalt... No, ülesanded ja siis lavastus ja siis kõik läheb ma arvan. Mulle meeldis see tükk väga sellepärast, et seal oli kergi selline teatrivõistus. See ei olnud selline läbielamustükk, vaid et oli rollrateerus, tekst käis niimoodi inimeselt inimesele. Väga multifunktsionaalselt oli lahendatud, eks ole kõik rekvisiidid, mis on alati tore vaadata, ei olegi kõike vaja seda lavale tuua. Seda ma väga nautisin. No mulle kõige alati tore kõik. Keegi hakkab sul laval seda tekstiga parandama, see on sõriilist rohkem. Tähendab, aga, mis ma tahtsin öelda, tähendab... Ja tõesti, see pritsessi roll noormes alguses oli väga kena. Ma ei jätaks välja ka tüdrukuid, selles võttes ka teie meelisite meile, kui tooldi eraldi poisid välja. Ja minu jaoks see tore kaos. Muidugi aega muutus see niimoodi, et raske oli korraks jälgida, kuna tekst hüppas ja rollid hüppasid ja kõik see. See ongi alati raske ülesanne, mis olete võtnud, aga tore, et te olete nagu seda teed läinud. Nii, järgmine. Pildikesi noorte igapäevaelust. Noh, minu jaoks need olid sellised kurvnäljakate juhtumised elust, et ilustamata ja nii nagu on.
ja et ei olnud sellest, et noh, näiteks gei teema kõik see, mis on praegu hästi, et sellest nagu, et kuidas sellest rääkida, lihtsalt öeld, et võtad ära kõik need poisid minult ja noh, mis see ikka, ilmselt sa sinu seisukohast niimoodi ka on. Nähuke võib, ütleme, ülemine kõigele lihtida, võibolla siis ma ei tea, veidike muusikaline kujundus või midagi, ma saan aru, et teil oli ka kostüümide vahetused ja sellised asjad, miks oli ka see lavaga nagu tühi. Pikapeale ta lihtsalt hakkas natukene häirima, et oli jälle nagu sõike, et ma sain aru, et aha, et nüüd mingi tehnilise põhjusel peab nagu ootama. Aga see ei ole nagu kivi näitlejate kapsaajada, vaid pigem niimoodi lavastajale jälle natukene mingi pähke, mida selle nõsida ja pureda. Ja ma ei rohkem jätkagi spoilinud. Kas te olete siin mõnuse või räägime kaamerasse? Seal on. Te olete seal. Et ma tahtsin küsida, et kelle loo need olid, kas nad sündisid improvisatsiooni teel või kuidas? Ja, anti ülesanne. Et ülesanne, jah. Et siis mul tekis selline küsimus, et kas need lood olid omavale seotud kuidagi või need olid täiesti erinevad lood, et see jäi natuke segaseks minu jaoks. Ei ole seotud, jah. Et siis oleks võinud tähelepanu näiteks pöörata sellele, et tegelased, no erinevatele tegelastele, kuidas neid välja mängida. Et praegu olid, noh, miks ma arvasin, et samad lood, ma vaatasin, et täpselt sama inimene tuleb lavalt, et täpselt samamoodi räägin, et kõik oli midagi väga ühtemoodi. Et oleks jah mingist ümberlihastumist või et mingisugus, kas või mingid väiksed detailid, et noh, mis oleks nagu eristanud. Aga muidu ma pean ütlema, et sellised toredad lood olid, kuigi võibolla oleks oodanud mingisuguseid puente rohkem lõpus. Aga jah. Kui see on päris, siis ma küll ei tahaks, et minu lapsed kunagi mind mängiksid. Ma mõtlen seda emas ja Jesus, kelle emas juba. Lihtsalt välja tähelepanek, see on hästi keeruline, kui lava mängitakse kas bussi või mingisugus sellist asja, kus sõidetakse või klassi või mida iganes, no toredad on need inimesed seal selja taga, aga no ei näe, no. Et veidiga siis diagonaali või nihkest välja see tagumine rida, et ka need tegelased nagu pilti saaduksid, sest muidu jääb ta lihtsalt teise selja taha, eks. Ja hästi sihuke, noh, vaata, eakohase tekstiga on ka see, eks, et kui vana inimene hakkaks nüüd teie teksti rääkima, oleks see väga kummaline. Aga kui väike inimene hakkab rääkima jälle sihukest teksti, siis on see ka tore. Nii et siin meil oli lemmikuid. Ja. Võtta kohe järgmine. Ära häbene. Järgmine ei ära. Järgmise koha peal on mul kurb smail. Ülejärgmine. Õige eestlane. Mulle meeldis muusikaline kujundus. Miks see on nagu selles mõttes tore, eks ju? Muusikaline kujunduse laulusõna tekstid olid osa etendusest. Eks ju, noh, kõik see Tesani laul ja siis see mulle meeldis. Siis see sama tagasi kerimine heliga, et ta viis nagu tagasi, et see on sõike lisa toredus. Kui see nüüd on tänapäeva lugu, tüdruk tuleb Jaapanist tänapäeval. Väga vana kohver oli tal. Tänapäeval muidu teata, eks see on sõike järgmeetav kohver tavaliselt. See on hipsteri värk, see on stiili värk. Ah, see oli vana. Ok. Selles suhtes, et lahe oli, et teil lihtsalt seal, siis ma räägin teiega seal. Et noh, tõesti eeldaks, et teie vanustel on juba, noh, identiteedikriis nagu ümber enda, aga et olite võtnud veel suuremalt, et eestlus ja kõike see, mis on minu mõelest väga hea eriti, kuna siin nüüd aasta aega ongi ainult sellest, räägitud, et eestlus 100 aastat ja see on aga tore. Olen ka ise sellel asjal mõelnud tõesti, et mis see õige eestlane siis on. Ja vaat see lavastus oli kuidagi natuke siuke nagu, ma ei ka ingliskeelset terminet ütle, mis ma näeks öelda, mässas natukene nagu ajuga selles suhtes, et algas sellest, et ma ei ole midugi kunagi olnud nagu õnnelikum, et üks tüdruk on
nagu tõesti lava pärast ennast nii pruuniks teinud, sest ma kartsin, et ta ei tea, võibolla, et ta ongi niimoodi, et ma muidu ilus oma inimene, aga siis äsku tema pool kilo krohvi näkku, et mõtlen, noh, et noh, judging ka, aga et noh, et loodame kõla, aga noh, õnneks sa mängisid pisugust inimest, et see oli rolli, et ma mõtlesin, oh, jumal tähendab. Teine, kohe plaks oli tüdalaps, kes mängis noormeest ja siis poole pealt ütleb, et ma ei jätta seda ära, aga no siis, mina ei saanud ka pole aru, et see oli tüdalaps. Ma ei saanud aru. Ma olen ka nüüd, mis see? Ühesõnaga tegelikult ju hea, eks ole, ümberkehastamine ja kõik see. Ja kolmandaks, miks ma tulin siis peategelast, eks ole, nii-öelda surkima laha taga, seepärast, et ma mõtlesingi, et kas nüüd on tõesti nii hästi mängitud väliseestlast, et mingid nagu sõnad on just kui nii, nagu me ei ole kuulnud. Harjunud kuulma. Ta ei ütelnud sõna suusa, ütles suus. Ja mingid sõnad väitsed, nüüd hästi kaas mõtlesin. Vau, et kas ta on nagu tõesti läinud nii süvitsi enda rolliga, aga siis ma sain aru, et tegelikult on tehtud lihtsalt nagu nii-öelda defektist efekt, et see ongi näitleja enda, ta tegelikult rääkiski mulle, miks ma tahtsin, et sina vastaksid. Oligi see, muidugi kui ma küsisin, et sul laavastase kohta hakkas kohe laavastaja rääkima, ma mõtlesin, et ma näen rääkida sinuga, just sellepärast, et nagu aru saada, et kuidas sa päriselt räägid. Et see oli väga kõik, mulle meeldis. Ja see oli sõlke natukene nagu mindfuck, ütlesin välja minu jaoks. Nii, õi eesale. No mina mõtlen, vaatas kõigepealt pealkirja järgi, et ka siis nüüd tulevad Eesti laulu need vahes sketchid, mis oli just ka eestlane ükskord, aga ei tulnud, väga hea. Et eks sa oma teema oli teinud, väga tore lugu, selline kõnekas, et väga hea just, et noored võtavad selliseid eestlasele omasid ja teemasid ja toovad neid välja, et selles mõttes mulle väga meeldis. Jah, ja nagu juba öeldud, mis mulle ka meeldis oli just see, et need tegevused toodi läbi muusika kuidagi hästi esine, et ei ole vaja, et ainult sõnad, et mind räägivad, et lihtsalt vahel ongi nii, et paned muusika ja mängid kogu selle tegevustiku läbi, et see oli nagu väga hea pärm. Ja jah, selline üks kena intiimne suhtlus, selline võtaks isegi orgaaniline, kui keile tekis küsimus, keegi ei teadnud vist, et see... Kus siin teavad kõik, mis tähendab, see on orgaaniline? Või on keegi, kes ei tea? Ütle ära. No mõtlen, et see on loomulik, aga ma ütlen veel kord igaks juhuks, et see ei ole keemia mõttes orgaaniline. Ma tean ühte sellist, mis räägime vahel kõikena, üks näite oli kohtumisõhtur ja rääkis ka publikule orgaaniline näite muha ja siis keegi, noh, see oli täis kasvanud, mitte lapsed. Ja keegi oli siis küsinud, et ma tahtsin küsida, et kas näitleja võib siis mineraalne ka olla või? Et ma ütlen veel kord lihtsalt rõhutan igas jooks, et see ei ole keemia. Noh, teate, see on nagu teine terminoloogia. No, me ei selle kohta näin. Mul tuli käide, seal oli vahetud kohti, ma ei tea, kas see juhtus teil kogemata või te olite mõelnud seda, et lähme sauna ja seda tõruk seda vihta. Niimoodi. Tegelikult ongi, et see sauna viht on muudel inimestele mõjal maailmas ikka ju tõeliselt tobe, mida te lähete põhjusega üksteist peksma sinna sauna. Noh, me oleme napakad nüüd ärvates. Minu prantsasest tuttav käsib alati tuua kohukest. Superlõks. Aga ma mõtlesin lihtsalt see, et sul kaks korda kukus maha see punane asi, mille see tõrub käsitööna tegi. Sellest oleks saanud lõppu teha eriti ägeda lõppu sellise tõtte kätte ja korraks siin vaadata niimoodi. Ja minna. Aga see mängid seda, eks? Ta lihtsalt kukus maha, sa lihtsalt korjasid üles. Et mõelge sellega ka, et kui teiega vahel midagi juhtub, eks ju, siis mängige see asi kaasa. Mängige see kaasa. Väga mulle mängis. Järgmine. Võtame järgmise, pahupidi kool kukub kokku. Eks ole, jõudustaja tore. Hästi järge, sul on toredat kollased sandal. No, see jääb meelde. See on nagu see, sõbrad, mõelge ka selle praegu lavale tulete, mis teil seljas on. Näin ma mäletan. Mind jäeti ühte koolitetel süriisse kolmandat aastat kutsumata, sest ma mäletasin eelmisest etendusest, et need saapad olid eelmise aasta etenduse jaoks. Mul oli see väga ilmselt saapad. Nii, asja, mida ma olen ennemki rääkinud, on lõpetatud tegevused. Et kui sa teed midagi, tõstad midagi,
siis sa jätad lihtsalt ei lähe ära või lõpetad tegevus ära, no panid selle asja ära ja nüüd lähed ära, aga et need tegevused ei jää kuidagi poolikuks üle nagu saada. Ja ma ütlen, et mul on juures keelid, aga huvitav. No, ma pean tunnistama natuke oma ebakompetentsust, et mina ei saanud loppu endile päris pihta, et lehmad võtavad kooli üle, et mis see siis nagu päriselt täpselt tähendas. Võib-olla ei pidanud ka aru saama. Ma ei üldse tüüda nii, et kes mulle meeldis ja meelde jäi, oli see keksu hüppatüdruk. Kindlasti noht oli selline jahesti jõuline ilusti tegi ja muidugi, mis andis palju juurde, oli just see, et temal no, oli antud ülesanne midagi teha ja et mul just tekis mõte, et oleks võinud, kõik oleks võinud midagi teha mingisuguse huvitava tegevuse või mingisugust lollust veel, et jälle jah kippus olema nii, et me lihtsalt räägime. Et ja siis jah, et kõik need karakterid ja need õpilased, et noh, oleks võinud kõik sellised hästi erinevad, et praegu olid natuke liiga, noh, sarnased või. No lõpupoole natuke oli sellist mänguelemente ka, et kui hakkas siis see kokku, mis oli see kooli kokku kukkumine, jah. Muidugi, mida ma ei näinud, oli see hirm või seda emotsiooni selle taga, et kas kui ka kool kogu kokku, no see on õudne asi ju, eks ole. Ja siis maja, mis juba langes, siis ma nägin, et midagi õõtsuti niimoodi, aga iga üks nagu õõtsus nii nagu jumal juhtas või midagi ise suunas, et võib-olla oleks midagi kuidagi nagu sellele tähelepanu pöörama, et no, et kõik kujutaks üliselt, kuidas see maja siis kuhu hoolida siis langeb. Jah, mis ma mõtlesin lõpus, kui need lehmad sinna tulid, siis et oleks on siis tähelepanagi pöörata sellele, et need lehmad oleks tulnud natuke ikkagi teissuguse keha keelega kui inimesed, et need õpilased ja lehmad, et noh, no, kipusid sarnane ühesõnaga. Ühesõnaga, kohe pärast seda ekkadust Anti mulle siis ülesanne, et noh, siis tehti su reegikmete poolt, et googelda siis täpselt, et mis see materjal on. Ja ma googeldasin, ma sain aru, et seal on mitu raamatut kirjutatud ja see kirjanik ongi saanud, et selle kuulsaks nende raamatutega, mis ongi siis sellel teemal. Ja ma mõtlesin, et ma pean nüüd lugema sellepärast, et ka mulle mingid asjad jäid natuke segaseks ja mõtlen mille pärast, sest ma ei saanud täpselt aru, et osad asjad olid pööratud. Jah, ma näelisin läbi, ma ei saanud aru, aga samas jääb nagu kõik asjad pööratud jälle. Samamoodi olid niimoodi, et ma nägin, et paljudel olid, eks ole, pahupide riided seljas või teisipidi, samas jääb teile kõikidel. Aga ma mõtlesin, et aga kui juba sinna minna, siis miks mitte, pange kas või prillid teisipidi, tehke need ponisabad endal otsa, et pange ikka täie küle siis juba. Kui juba pahupidi, siis teiega pahupidi. Et eks ta andis niimoodi, noh, aga noh, see on ikka ebakompetentsus, et puhtel, ma arvan, et teie mängisite täpselt õige tässe ja meelis, et no ei tulta, et pikad päevad, no mis sa teed, noh, vanad inimesed, eks ole. Aga mis ma tässe veel? Järgmine. Jah, muidugi, mis siin pikalt. Segene lugu. No, tähendab, ma saan aru, et sinna alguses läks natuke sassi tekste kõik see, et vahet peale nii kui nii oli soome keeles kõik, et see oli, okei, tegelikult see oli väga hea, see on väga tore, et ta tegid selles keeles. See oli siis, ma saan aru, setu, aga samas mitte päris setu, sest siin oli mingi puhas setu, kas meil ütles, et ai, see on jälle mingi siuke setu alaliik, no, kellel on kõrva selle jaoks, kellel ei ole. Selles suhtes oli jah, et nagu meile ütles, minu õpetaja siis teatrikoolis Kaljukumissaaru, et kui tulevad sellised sõnad ette, mida muidu ei ole harjunud kõrv kuulma, siis tuleb just need natukene rohkem artikuleerida, natukene välja voolida selle. Muidugi ma saan aru, et kuna teil oli terve see asi selles, siis oleks natuke olnud võib-olla kohtane, kui kõik hakkavad niimoodi meie jaoks seda eks on näänsutama. Et noh, mingi keskpea on hea. Selles suhtes mina, kui selle keele mittevaldaja, sain aru just nendest, kes nagu rahulikumalt rääkisid. Samas väga kihtid tegi näiteks ka siil, kelle tekstist ma ei nii palju ei saanud aru, sest ta oli kohe roll oli peale, sest ta kiiresti rääkis. Aga see on nii seisene asi selles suhtes, et tähtis on ikka see, mida te tegite olevat. Teine asi natukene meenutas sellest, et nädal kaanal kahe, kõik oli niimoodi, ta oli Maia Almas, ta oli ühesõlis ja siis oli tot, kõik olid see. Ma sain aru, et see oligi nõupidamine, aga noh, natuke oleks võib-olla, noh, näiteks liikumist või midagi.
see on maitse asi jälle. Kokkuvõttes ei ole ka hullu, et te niimoodi kõik istusite ja olite. Ja ma arvan, ma annan teile seda sõnaga. Seto. Seto, jah, no vaata jälle. Mõtletame. Et täpselt see, mis ütleseks, kui te räägite seda keelt, siis näoga nagu inimese poole, siia poole saali, siin nurga peamine, mis sa hiir või mis sa olid, eks ju. Ma nii oleks tahtnud su näoga näha, aga see oli nii. Ja kui ma päris täpselt nagu ei saa aru ka, kuigi mul on 15. eluaastast kordustatud setot, ma tean nagu, mida nad räägivad, eks ju, siis nad taas nagu kuulda. Aitäh selle eest, et me peame ära rääkima loo, et meil on olnud see kaks päeva tõeline rebase foobia. Aitäh, Karu. Foobia. No, foobia, sest mõtles, et kõik rebased, meil on palju rebased olnud, aga aitäh, Karu. Ja ma võtsin suurt midagi lisada ei ole. Mulle ka meeldis see murde rääkimine ja üldse on hea, et ikka tehad sa sellised näitame ka, et noore, tehke murretes, igasugustes murretes, mitte Võru ja Seto, tehke Saare ja kõikides murretes. Ja teil oli tõesti see nii loomulikult, oli välja see murre, et mida ta räägiks? Ma kui räägite, ma ei jah. Jah, no loomade kuul jah. Täpselt sama asi, natuke ootasin, et midagi tehakse ka, et ei ole alt rääkimine, aga jääb see selleks. Muidugi minu jaoks lõppes liiga ruttu ära. Ma kogu aeg ootasin, et noh, et mis nüüd saab, aga mis nüüd juhtub kohe midagi. Ma siis vaatasin, et ongi kõik. Okei. Nii, ega mul muud ei olegi selle kohta, mutta on siis järgmise äkki, jah? Romeo ja Julia. Vot see mõne meeldis, see oli huvitav, et selles mõttes, see oli jälle lavastus, mis mulle meeldisid, eriti mulle meeldisid need loomad, kogu selle loomad on sambel, need uted ja need kitsed ja tõsiselt huvitav mängitud, kõik see keha keel ja need suur lapsutused ja mis seal kõik olid, näiteks kaks tegelast rääkisid jah lavale roome ja ajasid mingid asju, aga mina vaatasin nüüd loomi, et siin tüüpiline näide, et ilma tekstita tegelasi on teine kord palju huvitavam jälgida kui tekstiga, kuigi roome ja nemad olid ka väga head. Nii, mis ma siis... Jah, need lollid näod, väga hea. Mu ema ütleb iga ammik mulle nii. Väga hea. Kitsele taugo oli super ja eriti see, kes sa olid nüüd? Sokk! Jah, noh, ma ei hakka, jah, naljakas puha, noh, et ühesõnaga. Ja siis muidugi see muusikaline pool ja see muusikaline kujundus ja kuidas jälle seda tegevust kanti läbi muusika edasi, et noh, see oli super ja ühesõnaga, jah, mulle väga meeldis. Ma lihtsalt tahaks öelda, et samamoodi ühine kõige jõudne kõnele, kui sokk suurad on, absoluutselt. Ja need lollid lambad, kes... Täpselt nii ongi. Aga üks asja, mis mind häiris, olge aksi need loomad. Tõted, mis on aksid, jah? Need on need kardinad seal. Et minge sinna vahel, ärge saage vahel inimesteks. Te olite nii ägedad. Tastasid, et ma ei oska teid järele teha, te olite nagu super luks, eks ju. Ja siis, kui ta lavab mind täna minema, üks meeter enne neid pardineid. Et olge lõpuni, olge aksini, olge nii, et lähetegi lavalt ära ja ma ei tunne teid kunagi täna ära, sest te olete minu jaoks neid, kes ta tegid, eks ju. Need olid hästi ägedad, eks. Ja mis oli veel? Krimmi tahan täna, et nüüd alles on väga ilus krimm. Super luks. No kiviräkka ei kaige mees. Nõus! Jumal tänatud, ei hakanud iga. Aitäh, Auli, et sa valisid selle jälle. Kuigi ma ei tea, kui kahju, et sa ütlegi projekti ikka lõpuni oli juba teine katkendaja, ma näen juba poolikud etenduse. Ma saan aru, et ma olen ise tulema vaatama. See on reklaam. See on väga hea reklaam, ma tahan tulla vaatama teid, see on tore. Aga aitäh, Pauli, et sa tõid selle minuni siia päeva lõppu ilus funksalale. Lambad tulid kohe ilust lavale, ma ei saa neid kommenteerida, mida pandaks vangi.
aga tähendab... Jäär oli ka hea. Jäär oli ka. Aga lahmas oli ikkagi, et tõesti see apaatsus, mis teis oli, ja tegelikult ka teised loomad, et tõesti see oli lõpule viidud ja oli tegi kogu aeg sõust, et see oli väga tore. Väga tore. No jah, tähendab, ei saa üle sellest sokust, kes lihtsalt lummas, oli suursugune ja välja peetud ja täiesti pekkis, missugune rolli sooritus selles suhtes, et noh, et jah, tore, aitäh sulle selle eest, täiesti. Muidugi kohe pärast seda minu taga mingi väike hääl, väike inimene küsis ema käest, millal see napis Noh, eks igal veel oma muidugi selles, et see teie publik on nooremapoolne, sellega tuleb nagu arvestada samas, aga mulle see väga sobis. Kordagi ei olnud piinlik ja minu mõelest ei jäänud materjalile alla, see on nagu väga hea, kui juba võtta niimoodi. Ja muidugi veel viimane tänu siis Roome ja emale, kus sa olid, Roome ja ema, seal olid, jah. Väga tore, ma nahin, kui naisrahvad ei karda olla laval koledad. Ja lauda nagu tuleb torust ja olnud siuksed naised nagu. On. Aitäh. Ja see oli päris hea vastu. Aga ma olen ikka ka mitut teile seda, mis te siin olete tulnud, aga ma teile manti. Nani. Ei teagi, kus alustada. Me oleme Eesti suvaldis järjekorras. Ühel ilusa päeval. Mehise meeskonna preemia on nende kolme inimese definitsioon. Gerrit, Ken ja Rannar, tulge siia!
ümberkehastumise preemia Marianne Weberson. Aitäh teile, sõbrad, et meie festivali ikka austate ja kohtate.